Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Симаков ӳнерҫӗ тата ачасем ятпа вернисаж уҫӑлчӗ. Курава Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлӗхӗн членӗ Александр Симаков 75 ҫул тултарнине халалласа йӗркеленӗ. Александр Симаков ӳнерҫӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе классика жанрӗпе ӗҫлет. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче вӑл тӗрлӗрен жанрсемпе те ӗҫлесе пӑхнӑ. Анчах тематикӑллӑ картина, портрет, натюрморт тата ню мелӗсемпе ӳкернӗ ӗҫсем чи сумлӑ вырӑнта тӑраҫҫӗ. Александр Иванович Рязаньти ӳнер училищинче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 1971 ҫулта Мускаври ал ӑсталӑхӗпе искусствин академинчен вӗренсе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра ун ӗҫӗсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче кӑна мар, Итали, Германи, Болгари, Англи тата Китайри уйрӑм коллекцисене кӗнӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче эпир Александр Иванович Симаковӑн 75 ҫул тултарнӑ ячӗпе халалланӑ курава уҫатпӑр. Ку куравра ӳнерҫӗ хӑйӗн юлашки 15 ҫул, 17 ҫул даже вӗҫӗнче тунӑ картинсене кӑтартать. Вӑл питӗ патвар ӳнерҫӗ. Хӑйӗн картинисем ҫинче в основном тематикӑллӑ произведенисем вӑл хӑй вӑхӑтӗнче тунӑ. Халь пейзажсем ӳкерет. Питӗ интересно, кӑмӑллӑ, хитре пейзажсем. Унӑн пейзажӗсем ытти ӳнерҫӗсенчен пӗртак улшӑнса тӑраҫҫӗ. Александр Симаковӑн куравӗнче ачасем хатӗрленӗ ӳкерчӗксем те пур. Ӳнер конкурсне Чӑваш Республикинчи Ясна этнологипе экологи ялӗ йӗркеленӗ. Ҫакӑн евӗр конкурс пӗлтӗр те иртнӗ пулнӑ. Унта республикӑри 60 пултаруллӑ ача ҫӗнтернӗ. 2013-мӗш ҫулта та конкурса 200 ытла ӳкерчӗк килнӗ. Чи илемлӗ ӳкерчӗксене суйласа илме Шӑпталӑп Александр Симакова сӗннӗ. Вӑл конкурсӑн тӳри пулма хаваспах килӗшнӗ. Ҫапла вара ачасен чи лайӑх ӗҫӗсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Александр Симаковӑн экспозицинче вырӑн тупнӑ. Ҫак ача-пӑча ӳкерчӗкӗсем пире питӗ килӗшрӗҫ, питӗ кӑмӑла карӗҫ, тӗлӗнмелле. Мӗн тӗрлӗ кӑна хитре ӳкерчӗксем пур кунта, ачасем мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак художник тӗрлӗрен ҫакӑн пек ӳкерчӗксене суйласа илни тата питӗ хаваслантарать. Ҫынсене ҫакӑнта килсе курни питӗ лайӑх пек туйӑнать. Эпир курма килтӗмӗр. Ҫынсен те ачасемпе пӗрле килсе курса хавасланни кӑмӑллӑ пек туйӑнать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Евгений Анисимов.